Longnit longklar rong kimialong APSLC kangdang amai kangni. Harong Chibat Mini Stadium along Hamren MAC Cup Football Tournament ke Pangchengpon. Langming Terang Borlangso Baptist Church along Advanced Christmas Katalon Pon. Karbi Longri Abirta Kelang Rat Doan Pan Kardom Pajer Eklo Kardom Karbi Longri Abirta Ketan Ponche Abang Nili Sami Kabin Teron Pi Non Birtang Ton Me Arjupon Iksene Matijong ni Pai Siani Singhason Constituency ke Parlo Longnit Rong Klarbong Rong Kimi along APSLC Kangdang Amai Ingnipon Laso Mai Long BJP Congress Lapen ASTC Ratchari Asong Pen Chi Odun Si APSLC along Chingbedun Laso APSLC Kangdang Amai along Aluhi Aman Pen APSLC Tiripi Chunbang Sarkiri Rong Par APSLC Tiripi Dunamai Pura Justiso APHLC Legal Cell Lapen Samson Teron APSLC Tiripin Dihin Chunbang Rajen Timung APSLC Tiripi Saihem Chunbang Dipendra Rongpi APSLC Organizing Secretary Khursing Timung APSLC Difu LA Dihin Chunbang Anthony Timung Singhasan APSLC Youth Wing Amaipu Elvin Keap Rongbang PS Amaipu Borsel Kili Keongdong Arat Turpaksi APSLC Asong Apan Jakong Paparangdun Amayalong Lamthe Kejai Atengke Karbi Anglong Karbi Akhai Aphai Nangjun Bomsi Nonke 44% Anvetlo KAC Anghoy BJP Jongsi Charibom Lang Pulute Karbi Akhai Lapen Inglong Aso Kibirde Ji Phire Meme Ang Dengsi Angring Nangdo Bom Tanglo Pusi Lamthe Jaipon Manja Pen Bidasing Timung Karbi Longri Abir Congress ay kunon ba BJP kunon alam itong ke camping kulo tante wrong awareness program bidam de lapen wrong asorpa aprang ke ponje ka thenang tobar ja kontakte 6 to lang ke thanji kali alam itong ke puri boton tho kunane sobka ke astamho jo na so se than ban rong neti kome to ne ke alam itong hempre ka pharma ke stame la pulo chongthui pon bom churbai pon bom se alam tung ang song da bom lo hala kidam tang tu sitame ne feature re la sola da ngale ni chibi tu nangni mp ki mano ke la helo rat agi rat amun pelsi nangni ke la sob de mp ke ki mano cho asi nangni ke aho kana ka ke UPS amuni papa ben khaya amuni asi nangni ni chibi tu rat bhana so chong lagi asi asal taksi umur sing disos name nangli rar bhanjong pediari sing asal rat ke lugo oposi none ponga bangke nil tumar jam tv none ponga bangke kilu adam cita nil tumpare pon 500 kadu ka be lam cithan pom chimun pom pom lo asi kilu kali non ke rate pe lo sing asal area sing asal ko dine se lo bangke aprang asal ke lo posin nang tu ning chibi sik mela sala makel asi epi none ponga bangke epi trasi high bet ko posi nil tum klar dak pro media anu kan macam ni pun dah kepilih pakai. APHLC long live, APHLC long live, J kata long live, J kata long live, Rajan Timung pahai nama, Rajan Timung pahai nama, Iyo tribal unity long live, tribal unity long live. Okay, coba thank you. Kirantang BJP atim pe nama talang itung Vijay Hanseria kado we phanwan lokulute la JI ka har kanindia nam anda mane chokchi upapa putekan nan pama hala constitution mate det kachari aronanong alam je ke ahok alam saide mandiyo amasi hala Vijay Hanseria bang iputu ke pilih tumaphan arni bang JI ka thana lam eating pe si banghala tadi jadi kanglo nang itu jong si gubernur nang si nang ceton undi pulo tenang itu kol tamit dam tamit si alang ni jadi kanglo lapen sik situ macam pun ke na sik situ do alang pun penang itu karbiang lo lapen NC lelo cakong ke tenai lalu itu becini nangi ini mana bagaimana itu alang dulu setelah itu lanjut hekeder lo tuh itu ke terak namanya lah na sila council kacari itu ke cok cia polo lagi lalu
Matijong ni pai siani nijang Karbi Anglong District Lakha Narket Hamren MAC constituency angkang arlo Harlong Chibat Mini Stadium Aklamalong Lakha Narket Hamren MAC Cup football tournament pangchengpon. Local MAC mati EM Mongol Sing Timung Arideng pen kechengsi kapatu ingpupon. Laso MAC Cup tournament kechengsi kapatupon lake langsodo Leafing polling station lapen Harlong Chibat polling station atumsi patupon lo. Bangso am MAC Cup football tournament kipaman pon ke non obe kimi kacharli bom riso ijang atumaphan athak angdeng kipar ludunji aphan athe sport kachipate pen gold medal silver medal apen bronze medal kachipalong dum thek atumaphan ke sarkar pen boreng award sai kipi ponta do olo lasi lasandapor ke mesen nahut laposon award sai chipalong dum thekji aphan bor ipon Pamenangji MAC Cup kachipate dun pen kemesen kachipate tumaphan non kebangji all Karbi Anglong 26 constituency angbong kachipate doji aphan si ingwai pon po puta EM Mongol Sing Timung pen than pachini pon jengkha pen Babu Teron Karbi Longri Aberta News Helitum apanga ningkana sontotsi piningta Hamren MAC angbong Bandar Bangka Ladakh local committee wise itu football championship pinipen keceng lo pini keceng sia ni lo pini keceng sia ni ke Harlong Chibat lapen Harlong Chibat local committee lapen langsudo left wing a committee local committee. Lasong bang sa pini-competition do po. Laki bahira team kali, bahira player kali. Dilitum Hamren homostian bong. Dilitum tak lasong kepatu kecepati. Dak hai den lo pulutak te championship kelong atum. Laki itum 26 MSC Consensi ako champion very championship tournament dito po hala dakel tuta sepati dunlong po na sila hello labangke ito mahamostian mo taon penchenglok rongso rongbot kipatu thek aplia tu maphan isi awar sai kipilo Ladakh pen ke cheng loke alang litum akaphrek apen championship a club long talang litum pathu tu longpo lapen non hoke la hello non ke cheng elitum Assam government BJP sarkar chief minister Himanta Biswa Sharma alang like khela aning topic lapen khela championship kelong state along noi national along noi international along noi alang litu mo phage goreng kamar sai ake jor pen ta pilo nade jong hibadas alang lifada pilo labda itu borgohai alang lifada sakui pilo tingla solsi Lakhain ko rapon nilip kaparlo borlangso langming terang Baptist Church salong matijong nipai isiar ni malong Christian kachelang amai paman pon John 3.16 Arna munit aphan lapuan akang hon asupo ipumveta pirthe aphan nang chipidat lo laso advance Christmas katalon ponalong alohi aman pen abarim KABC mission konchunbang luke rongphar chitongdun Laso advance Christmas katalon ponalong alohi aman pen abarim KABC mission konchunbang lukerong phar chitongdun Laso mai chengchia prang amai phu Simon rong pipen Bible angdeng kapor hip pen arnam ardom pon si laso mai ingpupon lapen mai along kero karcho atom Bethel Baptist Youth Departmentum atum sai klempon lo Laso phi lun chito bathilangso amonduli pen parjudun ponsi mai long chitongdun Sari huti Bethel pen chenglok malong mondoli sirke patum chitong dunsi arnam ahir jume hangpon si ingsam jin pen laso advance Christmas katalon pachun pon
Dola mara pen samsing inglen karbi longri aberta. Bini birta pa ansa kang ton pon iklo dome thak me